Nihin ni ah Pathian bia ruahṭi awkah kaa thimmi Johan Thawngṭha a ngan pakhat a hme 19 in ka hun rel lai. Johan Thawngṭha a ngan pakhat a hme 19 in ka hun rel lai. Jerusalem khua Judah upa hna nih tlangbawi hna le Levi mi hna cu Johan sinah khan an hei thlah hna i, "Ahodah na si?" tiah an va hal. Johan nih cun pheh lo tein, "Kei cu Messiah cu ka si lo," tiah langhngan te le fiang tein a rak chimh hna. Cun annih nih cun, "Ahodah na si kun? Elijah tah na si maw?" tiah an hal. Johan nih cun, "Ka si lo," tiah a leh hna. Annih nih, "Profet cu tah na si maw?" an ti. Anih nih, "Ka si lo," tiah a ti hna. "Ahodah na si kha kan chim kun, zeicahtiah a kan fialtu hna kha bialehnak kan hei phorh hna awk a herh. Cucaah cun aho ka si tiah dah naa ti?" an ti. Johan nih cun a thawh hna i, "Kei cu profet Isaiah nih Bawipa kalnak caah lam kha ding tein rak ser u tiah thetse ram ah a aumi aw a timi kha ka si," tiah a ti hna. An thlahmi hna lak i aa tel vemi Farasi mi hna nih khan, "Nangmah cu Messiah zong na si lo, Elijah zong na si lo, profet zong cu na si fawn ṭung lo ahcun zeicahdah tipilnak kha na pek len kun hna?" an ti. Johan nih cun, "Kei nih cun ti in tipilnak kan pek hna. Sihmanhsehlaw nan lakah hin nan hngalh lomi ka hnu in a ra dingmi cu a um ko. Kei hoi hna cu a kedan hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo," tiah a leh hna. Kei hoi hna cu a kedan hri phoihtu hmanh ah kaa tlak lo, tiah a leh hna. Johan Thawngṭha a ngan pathum. Johan Thawngṭha ngan pathum a hme 29 in ka hun rel rih lai. Ṭhitmi ngaknu cu a ṭhitu tlangval ta pei a si cu. Nupi ṭhitu tlangval kawi cu a pawng khan a dir i nupi ṭhitu aw a theih tikah khan a lung aa lawm. Kei ka lunglawmhnak tlinter a sining zong cuticun a si ko. Anih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭumchuk lai, a ti. Anih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭumchuk lai, a ti. Pathian bia kan relmi kan dihlak caah Bawipa nih thluachuahnak kan piakpiak ko seh. Voikhat cu CBC USA ram chungah khual ka hei tlawng i ka khual tlawnnak in ka rak ka va kil ṭhan i kan khua ka phanh tikah nu pakhat nih telephone a vun ka chawnh i ka pa siangbawipa atu tan zarhpini i na um lo cu khual na tlawn cu a pawi ngaingai. Kawlram lei in rak kan tlawngmi pastor pa pakhat a um i a thawngṭha bia chim a ṭha tuk, thazaang tampi kan hmuh. Na um lo cu na sung taktak tiah a vun ka ti. Zei thawngṭha ko dah an chimh hna cutluk i a ṭhami cu tiah ka hei hal. Mah nu nih cun ka philh cang tiah a ka ti. Laimi hi pulpit cungin thawngṭha an chim i kan ngai, kan ngai a ṭha tuk, thazaang kan la tuk kan ti lengmang i biakinn chung kan chuah dih i inn kan phanh hlan ah hin kan philh dih lengmang. Mah cun chim ṭhan lengmang a hau. Ni ni zong hi nan philh te ko lai tiah ka ruah ko. Philh ding ah voi tampi hi thawngṭha bia kan chim ko rua tiah ka ruah. Sinain nihin ni hi kan caah nan ca zongah biatlangtar ka duhmi thil dang vialte ka chimmi nan hi cinken ti lo hmanh ah khin biatlang ka tarmi ti tal he cu vun i cinken tu law ti kha sawm kan duhmi hna a si. Johan thawngṭha ngan pathum he 30 chungah anih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka ṭumchuk lai ti te hi tlangtar ka duhmi a si. Jordan tiva nelrawn hrawng ah hin Johan an timi cu Pathian thawngṭha a chim i Judah mi tampi kha nan sualnak i ngaichih u, Pathian pennak cu a phan dengmang cang ti kha aupi lengmang. Cutikah cun Jerusalem khua i ummi Judah upa hna le tlangbawi hna nih khan an lungre a thei. Zeicah kan ti si ahcun Johan nih khan zultu tampi a ngei hna ti an theih tikah an thin a phang. Johan nih hin tlangbawi sining kel si loin phundang tein a um tikah khan Judah mi hna nih cu bantuk minung hna cu an kong an hlathlai i biaceih dingin an ruah tawnmi hna a si. Cucaah cun Jerusalem upa hna nih khan mi an hei thlah hna i an thlahmi hna minung zong cu tlangbawi le Levi mi hna kha an si. Johan sinah cun an va kal i Joran tiva nelrawn i a thawngṭha chimnak ah cun an va kal i ahodah na si tiah an va hal. Atu lio chan holh kan chim ahcun mi pakhat ramlak ah mah te um komi thawngṭha bia chimmi mi i thlah i ahodah na si tiah va hal cu a phung hmanh khi si lomi khi si. Sinain hi hna hi khuaruahhar ngai an si ve nak cu a sual kawl duh ah khan an va kal hnawhmi khi si. Johan nih cun a min a than tuk tikah khan mi tampi zultu a neih tikah hin Messiah Bawi Jesuh Khrih an ka ruah sual lai ti hi a phang tuk i ahodah na si tiah an ti tikah khan kei cu Messiah cu ka si lo tiah a leh hna. Luka thawngṭha ngan pakhat hme panga chungah kan hmuhmi cu Johan hi Zekhariah fapa a si i Zekhariah cu tlangbawi si amah zong hi tlangbawi a si ti kha fiang tein kan hmuh. Johan nih cun Baibal Cathiang kan relmi ah khan pheh lo tein Kei cu Messiah cu ka si lo tiah langhngan te le fiang tein a chimh hna ti. I pheh awk pakhat hmanh um lo, fiang te le langhngan tein a chimh hna ti. A ṭha tuk hringhran ka ti. Voi tampi cu bia kan chim tikah hin kan i pheh a si lomi mipi tampi chim kan hmang lengmang tawn. Johan cu aa pheh lo, langhngan te le fiang tein a haltu pawl kha a hei leh ko hna. Cun ka si lo a ti tikah khan a pahnihnak ah an hal rihmi cu Elijah tah na si maw tiah an hal rih. Elijah cu siangpahrang pahnihnak ngan pahnih hme le khat chung kan zoh si ahcun a nung in vancung ah a kaimi a si tiah Baibal Cathiang chungah kan hmuh. Hi Elijah profet hi vawleicung ah a rak ṭum ṭhan te lai i Messiah a rat tikah amah nih hin chiti a thuh te lai tiah Judah mi hna nih an zumhmi a si. Cucaah cun profet Elijah kha a rung ṭum ṭhan rua tiah an ruah i nangmah hi Elijah tah na si maw tiah an halnak hi a si. Johan nih a leh ṭhanmi hna cu Elijah zong ka si lo a ti hna. Pathumnak ah an halmi cu profet tah na si maw an ti ṭhan. Johan nih a lehmi hna cu profet zong ka si lo ti ṭhan hna. An thlahmi hna pawl nih khan an khuaruahhar tuk cang i an halmi paoh kha ka si lo tiin a leh hna dih tikah hin a si ahcun ahodah na si? Aho ka si tiin dah naa ruah? Nangmah le nangmah tah tiah an vun hal ṭhan. Cu tikah cun Johan nih lehmi hna cu kei cu profet Isaiah nih Bawipa kalnak caah lam kha ding tein rak ser u tiah thetse ram lakah a aumi aw ka si tiah a ti hna. Minung ka si ti hmanh a si lo. These ram lak i aumi aw ka si ti hna. Cu tikah cun an lakah a telmi Farasi mi hna nih khan an ti ṭhanmi cu a si ahcun nangmah cu Messiah zong na si lo, Elijah zong na si lo, profet zong na si lo. Cuti na si lo ahcun zeicahdah tipilnak kha na pek len kun hna tiah an hal. Johan nih a leh ṭhanmi hna cu kei nih cun ti in tipilnak kan pek hna. Sihmanhsehlaw nan hngalh lomi ka hnulei in a ra dingmi pa hi um ko a ti hna. Cu pa a rat tikah cun kei hoi hna hi cu a ka dan hri phoihtu ding hmanh ah kaa tlak lo tiah Johan nih a leh hna. Kei hoi hna hi cu a kedan hri phoihtu ding hmanh ah kaa tlak lo tiah Johan nih a leh hna. Johan nih hin a sining taktak amah cu profet zong tlangbawi zong a si ko nain ka si lo ti lawng ten a leh hna. Laimi Khrihfa kan nunnak ah hin thil a pawi ngai tiah ka ruahmi pakhat cu mi cheukhat zumtu hna nih pulpit cungah tehte hna kan khan i kei cu ni cu zat zat khat chung mani kul mani 30 ma rawl hna kul i mizaw hna thla ka campiak hna i an dam ti bantuk hna hi chim kan hmang lengmang tawn. Kan Khrihfabu ah nubu hna nih mizaw thla an campiak lengmang hna i an chim tawnmi cu kanmah nih thla kan campiak hna i an dam ti kha a si tawn. Ka hei ti tawnmi hna cu mati khan nan ti awk hi a si lo tiah ka ruah ee. Pathian sinah thla kan campiak i Bawipa nih a damter ti ula ṭha deuh hnga lo maw tiah ka hei ti tawn hna. Voi tampi cu kanmah thil ti khawhnak ah khan kan ruah tawn. Sinain damnak a petu taktak cu Pathian a si ti voi tampi kan hngalh, kan philh tawn. Cucu a poi ngai tiah ka ruah. Laimi nih tetti khan kan timi zong hi a sullam ṭha ti tuak ahcun a hmaan deuh rua lo tiah ka ruah. Hi kan ti siah cun tetti a khanmi tampi ka ngaih tawn hna i an chimmi cu anmah Pathian an zumhnak kong, an piantharnak kong, mah kong lawngte cu tehte khan kan timi hi Laimi ka caah cun a tam ngaingai. Mah caah cun mah kong chim hi tehte khan a si rua lo ti ka ruah. Lamkaltu ngan pakhat hme pariat kan zoh ahcun asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judah ram vialte le Samar ram ah le vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai tiah Bawi Jesuh nih a ti hna. Thiang Thlarau a rat tikah cun ṭhawnnak in nan khan lai, nan khat lai i vawleicung khuazakip ah ka tehte nan si lai. Ka thawngṭha bia hi nan chim lai ti ka si ko. Pathian thawngṭha zumlotu sin na chim hna tu hi tehte khan a si ti kha Baibal Cathiang chungah kan hmuh. Mah kong chim hi tehte khan a si rua lo tiin ka ruah. Cucu Baibal ca nih a kan cawnpiak ning a si deuh ko rua, ko rua ti kha kei ka hmuh ve ning hi a si. Laimi nih voi tampi mi cheukhat nih thawngṭha bia kan chim tikah pastor kan si zongah evangelist kan si zongah mah kong hna hi tam ngai in kan chim ṭheo tawn. Bible kan kai ah hin sermon kong po homiletic timi an kan cawnpiak tikah hin kan sate nih an chim lengmang tawnmi cu thawngṭha bia nan chim tikah hin nanmah kong chim hrimhrim hlah u. Mi tampi nih ngaih an huam lo bikmi hi mah kong chim a si ti kha an kan cawnpiak lengmang. Cucaah cun mah kong chim hi hrial khawh chung hrial kaa zuam ve keimah zong nih hin. Can karlak te vun tenhter ka duhmi cu Laimi biachim hi kan ralring lo deuh rua tin ka ruahmi pakhat. Thlacamnak kan tuah tik zong ngaihchiatnak kan ton ah lunglawmhnak kan ton ah inn ngeitu hna nih an chim lengmang tawnmi cu pakhatnak ah kei cu biachim ka thiam lo ti lengmang a si. Biachim thiam lo ahcun a thiam deuhmi chimter ding a si ko. A chim thiam lomi cu zeicadah ngaih awk cu um ti lai? Maca cun khati chim lo te khan ṭha tein a chim khawh tawk te ka chim sehlaw cucu ṭha deuh hnga lo ma ka hei ti. Pahnihnak ah kan chim lengmang tawnmi cu nan kan dawt cah kan i lawm, nan kan telpi cah kan i lawm. Nan kan dawtnak hi kan in cham kho hna lo ti ka chim lengmang a si. Dawtnak hi i cham ding ah a si lo. Nan kan dawt cah kan i lawm hi Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti tu deuh khi si rua ti ka ruah. Mucalaimi tampi nih kan hman ngaingaimi a si. Cun pathumnak ah kan chim lengmang tawnmi cu bia kan chim kan chimmi phundang in ka ruahpiak hlah u ti si lengmang. Phundang in ka ruahpiak hlah u ti cu a sullam zong khim lo. Zeitin kan dah an va ruahpiak hnga? Mi nih an ka ruahpiak sul lai ti kan phan tikah khan phundang in ka ruahpiak hlah u ti kha chim kha si tawn ko rua ti ka ruah. A palinak ah hin Kan duh kan herhmi kan chim kan chim i donghnak ah porhlawtnak in ka chimmi si lo ti kan chim tawn. Porhlawtnak ka chimmi a si lo ti kan chim ah khan mi nih aa porhlaw ti an ka ruah lai ti kan phan cah khan a rak si ko. Kha ti chim lo te khan ṭha tein kanmah kong va si zongah chim ding deuh hmanh khi a si ko ti khi ka thinlung ah ngaimi cu si. Kawlram ah a hmasa bik missionary an rak thlahmi Adoniram Judson hi Kawlram ah kum 30 kum ruk Pathian rian a ṭuan hnu ah hin America ram ah a dam lo ruangah a rak tlung ta an ti. Kawlram ah cun cu lio chan ah cun thawngṭha bia chim a har tuk i Judson nih a rak timi cu Kawlram Buddhist pawl zumtu i ser ding hi cu ti cakei a nungmi a ha phoinak in a har deuh tiah a rak ti ti a si. A linglet hna in thonginn chungah an thlai. Khual a tlawn kar ah a nupi en hna nih thihtak, a fanu te hna nih thihtak. Jason nih khualtlawnnak ah a tlung i a nupi thih a thih hnupi hna i a va tlun ṭhan tikah hin amah nih a chimmi cu a ka molh deng ko ee tiah Judson nih a ti an ti. Bawi Jesuh Khrih ruangah a rak si hlah sehla cu hi ti hlei si kho hnga lo. A ka molh ko lai, a thi zong ka thi ko lai ti kha Judson nih hin a rak chim an ti. America minung pawl nih Judson a rak tlung lai ti an theih tikah hin an i lawm tuk i Khrihfabu kip ah a ra lai thawngṭha bia a kan chim lai ti kha an i ngaih tuk. Judson nih America a rak phan i Khrihfabu kip ah a tlawng i thawngṭha bia a chim ah hin amah kong pakhat hmanh a chim lo an ti. Annih Khrihfabu nih an ruahchan ning ahcun a linglet thong an thlaknak an thong thong chung i an thlainak te hna a nupi le a fale nih an thih taknak kong te hna zeitluk in dah a har timi kha a kan chimh lai i ngaih a nuam tuk lai ti khin an ruah. Sihmanhsehlaw Judson nih a harnak le amah kong kaa khat te hmanh a chim lo an ti. Zapi kha an lung si lo tuk an ti. Cu bantuk rianṭuannak cu, cu bantuk Pathian rianṭuantu hna cu Pathian sal ṭha taktak kan timi hna an rak si ko. Kannih hna cu si usila cu kan simi leng hmanh khin kan chim ko hnga. Sinain Judson nih cun kaa khat te hmanh a chim lo an ti. A donghnak ah Judson hi America rak tlung i hlanlio ahcun vanlawng te hna um lo tinbaw te hna in America ram a rak tlun tikah hin tinbaw chungah khan a zaw i cu tinbaw chung a zawt tikah ka thi lai ti kha Judson nih fiang tein a hngalh i cu tikah cun tinbaw captain pawl kha zaangfahnak tein biakamnak ka pe u. Ka ruak hi ka thi ahcun America ram ah rak tlunpi hrimhrim hlah u. Rili chungah nan rak ka hlonh lai tiah Judson nih hin a cah hna an ti. Bia kan in kamh ko, na thi ahcun rili chungah kan in hlonh lai an ti. Cu hnu ahcun Judson cu tinbaw chungah a thi i a ruak cu rili chungah an thlak taktak ko. Khuaruahhar taktak Pathian rianṭuantu Pathian salṭha taktak a si ko. Judson nih a theihmi cu a thih hlan ah America an ka tlunpi ahcun museum hna an tuah lai i a phunphun ka konglam le ka rianṭuannak an ṭial lai i ka min a thang tuk lai ti kha theih. Sihmanhsehlaw amah minthannak in kan Bawipa a min thanter kha a duh deuhmi a si Satan nih cun. Atu ah cun a thlan zong um lo. Massachusetts State Boston ah kum nga kan rak um i Boston in suimilam cheumong ah hin Malden City a rak um i cuka hmun ah cun Judson a chuahnak inn cu a um i inn ci inn hlun pi khi si ko. Kum zahnih le kum 50 a rau cang. Kawlram le a rami pastor vialte nih an rat tuah ahhin Judson inn cu kan zohpi an ti, kan va zohpi lengmang hna. Zoh awk tlak zong khi si lo, sihmanhsehlaw zeidah an zoh duh? Aw, Kawlram ah nunnak pek in Pathian rian ṭuanmi Pathian sal ṭha Judson a chuahnak inn te timi kha zoh an duh caah khan si ko. Vawleicung ah England ram in Baptist missionary an rak thlah hmasa bikmi pa hi William Carey si. India ram ah an rak thlah. India ram cozah nih missionary pawl zong an cohlang hna lo, an khiah lengmang hna i cuka hmun ah cun a va kalmi a si. Sihmanhsehlaw Judson William Carey cu aa zuam tuk i amah cu England ram um lio an kedan sertu hna rak si ko. Amah hi tangli te lawng ongmi si. Sihmanhsehlaw aa zuam tuk i ca hi a rel tuk i Greek le Hebrew le Latin ti hna kha he a cawn a cawn i India ram i an holh ngan bik an hmanmi Hindi holh hna kha a cawn i cu tluk in university India ram i pakhat ah hin ca lei chimtu language a chimtu professor na an rak lak tangli ongmi pa cu. Cu pa nih cun vawleicung holh phun 24 in Baibal ca a leh dih. Zarh hnih chung te hna rawl lo in a um. A nupi hi a hrut phah i Baibal ca a leh te lio te hna hin a nupi nih inn khan dang te hna khin a au hnawh. Minung fa celh ding khi si lo. Hi William Carey hi a tuanbi ka rel ah hin ka ngaihchia, ka mitthli hna a tla tawn. Zeitindah an tuar khawh hnga ka ti. Hi William Carey nih hin a min pawng ah Reverend le Doctor ṭial piak zong a duh lo an ti. Hi pa hi missionary pakhat Alexander Duff an timi pa nih hin William Carey cu a uar tuk i William Carey kong lawng te hi a chim zungzal an ti. A hawile kom sin zongah zapi an tonnak zongah. Sinain William Carey a thih lai te ah hin Alexander Duff missionary pakhat pa cu a au i ka kawi Duff, ka nau Duff, ka rak thih hnu ah hin cun mu William Carey a kong hi rak chim hrimhrim ti hlah mu. William Carey a khamtu Bawi Jesuh Khrih kong tu hi rak chim cang mu tiah aw din tein a cah tak i William Carey cu a nunnak a dih an ti. Mi nih an kong chim ding zong kha a duh lo. Mi nih an uar i amah kong an chimnak khan Bawi Jesuh Khrih kong, amah a khamhtu pa kong chim kha a fial lengmang mi hna a si. Cu bantuk minung hna cu, cu bantuk Pathian rianṭuantu hna cu Pathian sal ṭha kan timi hna a si ko rua. Cucaah cun Johan nih hin amah le amah kha aa ṭhum tuk i amah minthan lai zong kha a ruat duh lo i Jesuh Khrih tu ka ṭhangcho seh, Jesuh Khrih kha lianngan seh, kei cu hi cu ṭumchuk lengmang ko ning ti hi Johan zong nih hin a saduhthahmi le bia a lehmi hna hi a si zungzal. Luka thongṭha ngan pahra mele sarih 20 kan zoh ahcun Bawi Jesuh nih zultu 72 a thlah hna i cu a thlahmi hna nih cun an va kal i Jesuh nih ṭhawnnak a pek hna i khuachia zong an ṭhawl khawh hna, mizaw zong tampi an damter khawh hna. 72 kha an rak kir ṭhan i an Bawipa Jesuh Khrih sinah report an pekmi cu Bawipa, mi tampi kan damter hna, khuachia zong tampi kan ṭhawl, khuachia hmanh nih dakaw kan nawl an ngaih cu tiah Bawi Jesuh sinah report an pek, an rianṭuannak kha. Bawi Jesuh nih zeitin na leh hna ti si ahcun Satan khi vancung in a tlak ka hmuh ti. Khuachia nih nan nawl an ngeih hna caah khan i lawm hlah u a ti. Vancung khua i nan min ṭial a si ca tu ah khan i lawm deuh u ti hna. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. U le ka nau hna, kanmah thil ti khawhnak le kan tuah khawhmi kha si loin vancung khua i kan min ṭial si ca tu ah hin i lawm deuh u a ti hna Bawi Jesuh nih. Kannih zong Pathian fa kan sinak, khamh kan sinak, vancung khua kan min ṭial a si ca tu hin i lawm ko seh. Cucu Baibal Cathiang nih a kan hmuhsakmi cu a si. Matthai 20, 26, 27 ah timi cu Bawi Jesuh nih a zultu hna nih khan vawleicung nun lio ah anmah le anmah kha bia an al lengmang. Zei kong dah an al bik ti si ahcun kanmah lakah hin ahodah a ngan bik kan si ti kha an al lengmang. An si pah lengmang. Ahodah cungnung bik, ahodah ngan bik ti kha an al lengmang i Bawi Jesuh nih an bia alnak kha a theih hna. Tunai kha zei kong dah nan chim? In al a vun ti hna Bawi Jesuh nih. An almi kong kha a theih tikah, an lungput a theih tikah Bawi Jesuh nih timi hna cu nan lak i pakhatkhat nih ngan a duh ahcun nan sin um a si awk a si. Ahohmanh pakhatnak si a duhmi cu nan sal a si awk a si ti. Minganmi hna hi sal a si hmasa lengmangmi an si. Vawleicung ah mingan ngan kan timi hna hi sinum a rak ṭuanmi hna an si zungzal ko. Matthai, Marka ngan para 43, 44 ah Bawi Jesuh nih a ti ṭhanmi hna cu mi ngan si a duhmi cu nan sin um a si awk a si. Bawi cem si a duhmi cu nan dihlak sal a si awk si ti. Kan Bawipa nih a kan cawnpiakmi hi a ṭha tuk ka ti. Marka thawngṭha a ngan pakua me 35 ah panga chungah ti rihmi cu a ngan bik si a duhmi cu nauta bik ah le mi vialte sal ah aa chiah hrimhrim awk a si tiah a ti ṭhan. Laimi Pathian rian kan ṭuannak ah hin senior pastor kan ṭuannak te hna hin associate pastor te hna kan ṭhumh hna selaw lunglawm tein kan cohlang kho hnga maw tinak khi ka ruat tawn. Chat chairman kan sinak te hna khin officer zongah tel ti loin Khrihfa upa sawsawh te hna khan kan chia hna selaw lunglawm tein kan cohlang kho hnga maw ti hna khi khua ka ruat tawn. Pastor rian hi vawleicung ah rian har bik le rian nuam bik zong a si an ti. Zeitluk in Pathian rian pastor rian a har zongah hin dawtnak Khrihfabu zawnruahnak dawtnak taktak nih ahcun pastor rian hi a nuam bik an ti. Khrihfabu zawnruahnak dawtnak ngeih lo ahcun vawleicung ah a har bikmi a si an ti. Cucaah cun Paul nih a timi cu Khrihfabu zawn ka ruahnak nih hin nifate in a nenh in a ka nenh a ti. Pakhatkhat an derthawm ah kei zong ka derthawm ve. Pakhatkhat sualnak chung i an tlak ah hin lungrethei in ka thi a ti. Cucu Pathian rianṭuantu taktak hna nih an tawn vemi thil rak si ko rua. Kanmah cio zong pastor rian kan ṭuan tikah nu le va a ṭhenmi hna tam tuk kan theih hna. Innchungkhar a nuam lomi innchungkhar ah nu le va zong aa si lengmangmi hna tam tuk kan theih hna ah hin lungrethei taktak in kan um ve cu. Asinain cu Khrihfabu zawn ruahnak kan neih lo ahcun kan zeihmanh a poi theng hnga lo. Cucu Pathian rianṭuantu hna nih an rak tawnmi thil hi a si ko rua. America ram chungah hin pastor zakhat ah 40 nih hin depression lungrawh damlonak an ngei an ti. Pastor thongthum hi a tlawm bik thongthum hi kum khat ah an i phuak lengmang an ti. Voikhat cu ordination pek lio ah Reverend Dr. Hre Kio nih a chimmi cu ni khat ah suimilam pariat nan ṭuanmi hi ti hi nakin pastor te nih suimilam cheu minute 30 thawngṭha kan chimmi hi kan ba deuh tiah a rak ti bal. Sinain zapi nih cun cucu theih khawh a si lo. America ram i pautawte nih sermon an ti mah hin mi tam bik nih caan an lakmi hi sermon voikhat chim ah hin suimilam 22 an hman lengmang an ti. A rak foi hrimhrim lo. Cucaah cun Lehman Beach an timi pa hi voikhat cu an hal i amah cu pastor kum 40 ṭuan cangmi a si. Sermon timhtuahnak caah hin suimilam zei can dah na hman tiah an hal an ti i kum 40 ka rau ti an ti. A chim duhmi cu pastor kum 40 a ṭuan, kum 40 chung kha aa tim zungzal tinak a si. Laimi Khrihfa cheukhat pawl nih cun pastor ṭuan hna hi a fawi tiah an ruah i mi cheukhat nih an ti tawnmi cu zarhkhat ah voikhat pulpit cungin phung nan chim i minute 30 hrawng nan chim i lahkhah tampi kan in pek hna i rawl thawthaw thlacamnak kan in auh hna kan in biak hna i laksawngnak kan in pek hna i nan miak tuk lo maw a timi hna an rak um cu. Pastor nih zeitluk in a har ti kha theih khawh a si lo. Keimah zong Pathian thawngṭha chim dingah hin sermon kaa timhtuah ah hin hi pa nih a chimmi hi kaa zohchih ngaingai. Hmaizarh ah thawngṭha na chim lai ti an ka thiah ahhin cun inn ka ṭin cangka in lampi ka kal zongah hin hmaizarh ah hin ka Khrihfabu nih zeidah an herh bik, zei kong dah ka chim ah a ṭhat bik ti kha biatak tein ka ruat ve. Inn ka ṭin i cu ka ruahmi hi ca ṭha ko lai ti ka ruahmi kha cu he aa tlakmi Baibal ca kha a chungah ka kawl. Cu hnuah biatak tein thla ka cam. Cun hrifial cawk zong kan rel. Cawk dangdang zong kan he rel. Cu hnuah cun a toinak tein kha kan duhmi kan relmi chung khan ca kan i ṭial. Cu ka ṭialmi chung hmanh ah cun mahi bia hi ka chim ahcun mi nih an ngeih tikah a ṭha hnga ma ṭha hnga lo ti kan ruah dih. Pastor rian le evangelist rian aa dannak cu evangelist nih cun zei bantuk an chim zongah an ca a poi lo. Pastor cu Khrihfabu pakhat ah kan um tikah zarh fate na phung kan chim tikah ka Khrihfabu nih an ngeih cek sual hnga ma, keimah ka ti ti hna an ti sual hnga ma ti hna kha kan ruat ṭhan i kan chim lai kan timi zong kha kan hnawh ṭhan caan he tampi. Cucaah cun voikhat sermon te hna hi a rak foi hrimhrim lo. Hi vialte zarhkhat chungah voikhat te biakinn chungah kan Khrihfabu hna nih an ra i cu i zeihmanh lo te an kir ding zong kha kan duh lo. Chun kan i kan motor kan mawk zongah kan ruah, zan kan i zongah kan ruah, kan a chawh zongah kan ruah. Zeitin ka chim ah ṭhat bik lai ti kha voi tampi kan ruah zungzalmi si. Cucun sermon timh hna hi a rak fawi lo i cucu Laimi Khrihfabu zong nih hin kan theih hi a ngai ko rua ti kha nan sin zongah chim ka duhmi a si. Cun Pathian thawngṭha chim te hna hi ka hmaika a ṭhumi chungah hin nihin ah thawngṭha ka chimmi ka huatmi maw ka rem lomi maw nan um ahcun thawngṭha chim khawh a si lo. Ka chim hmanh ah kan chim sawsawh a si. Mi thinlung chungah zongah a lut lo. Ca kan ti si ahcun kanmah nunnak ah a um lomi chim kha si cang. Cucaah cun nihin ni ah hin keimah zong thongkhat zakua kum 80 in Pathian rian ṭuan kaa thawk i tukum hi kum 40 ka tlinnak si i Pathian nih thlarau laksawng a ṭha bia a ka pek ve ko rua tiah ka ruahmi cu Pathian rian kum 40 ka ṭuan chung na ah hin huatu le dohtu le thangchiattu zong tampi ka ton ve. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang ah hin huatmi pakhat hmanh kan i rih hna lo. Rem lomi zong pakhat hmanh kan i rih hna lo. Kan Pathian min thangṭhat in ko seh. Hmailei ka nun chung vialte zong ka nei lai tiah ka ruat lo. Bawipa nih a ka bawmh lai tiah ka ruah. I thangchiat hi i thangchiat lo hi dawt taktak a si. Laimi hi miphun hmete kan si ko nain mi thangchiat cu kan huam ngaingai. Midang he naa tahchunh paoh ahcun keimah ka ṭha deuh, anih a sual deuh kan ti peng ko lai. Bawi Jesuh Khrih kan i tahchunh ahcun kanmah kan tlamtlin lonak, kan sualnak kan thei lai i midang tu kha mi ṭha kan hmuh khawh hna lai. Laimi hi mi thangchiat cu a huam ngaingaimi kan si i pastor te zong thangchiat lomi pakhat hmanh kan um lo. Reverend Dr. Chan Thawng Lian nih a chim balmi pakhat cu ka Khrihfabu ka ti hna ti lahkhah nan ka pekmi hi nan ka, nan ka thangchiatmi ah aa thi cang ka ti hna ti. Atu i ka ṭuanmi hi cu a lak in ka ṭuan tiah ka ti hna hei ti. Lahkhah vialte ka thangchiatnak ah a ci dih cang hei ti hna. Cucaah cun nihin ni ah chim ka duhmi cu Khrihfabu zong nih hin pastor ti hi dawt ngaingai a hau. Laimi Khrihfabu hi pastor te dawt kan thiam lo rua tiah ka ruah. Kan hnulei ah Khrihfabu a ṭhenmi remhchunnak ah ka va kal i a tangmi Khrihfabu hna sinah kan chalkhong si meeting kan hei auh hna i cu ahcun chalkhong si upa pawl nih an chimmi cu an pastor pa ṭhat lonak lawng te a si. An Khrihfa upa pakhat vun dir i kan pastor pa ṭhat lonak hi cu ti chun ni tlak zan khuadei ka chim khawh lai vun ti ko. Ma cucu Khrihfa upa rian ma si hnga ka ti. Khrihfa tal a si hnga maw ka hei ti ko. Kul ka nau hna Laimi hi ziah hiti taitai in kan um hnga ka ti. Khrihfa a si ko mi nih mah le pastor ṭhat lonak chun ni tlak zan khuadei chim khawh hna ce ruat hmanh u. Ningzak taktak hi a si ka ti. Kan hnulei ah khan Pastor Appreciation Day ah Reverend Ṭha Cung Nung mi Baptist Church pastor pa kan hei sawm i a hei chimmi cu anih kha a phanhnak kum thum kum li te lawng si rih i apartment te ah an um rih. Voikhat cu a ti nungak pahnih te kha an kan leng i Maca an chimmi cu pastor pa tu thla te hi cu ni inn man hi kanmah nih kan in pek piak lai an ka ti ti. Ah si kho lai lo. Nungak nan si fawn. Nan nu le nan pa nan chim hna maw a phung salo an tuk kha. Nan nu nan pa va pe hna u ka ti hna ti. Sihmanhsehlaw an duh lo ti. Mihi cu kan rianṭuannak hi kan hmuh hmasa bik bak si i nan inn man ca siseh tiah biatak tein Pathian sinah thla kan i cam hnawhmi si ee an ka ti ti. Kan Khrihfabu ah member pakhat pa te hi Dallas in minute 50 mong ah khin eka 40 hmun a cawk i inn he mah cun vok te hna zua, caw te hna zua i tihang te hna tampi a cin. Voikhat cu rak ka leng tuah ti siangbawi nu he kan va kal i kan va leng. An thordum ca hi kan zopi. Muca an thordum a tuahmi chungah cun an thordum cheu thum cheu khat te khi a dang tein a kulhmi um. Mi hi zeicahdah an thordum tlawmpal te hi a dang tein na kulh tiah kan hei hal i pastor te caah ka kulhmi si. Hi ka kulhmi chungmi an thor vialte pastor caah ka timi si hei ka ti. Ka hei ruat i aw cu bantuk hi ruahnak ṭha a ngeimi Khrihfa zong hi kan Laimi lakah an rak um ve ko mu ka ti. Thil hme te khi si ko nain cu nih cun lawmhnak a kan pek cu aw hi Khrihfabu hna nih hin pastor te an kan zawn rua ti kha kan hei theih tikah pastor tu kan tha nuam cu. Pastor te hi ngeih a chia khomi, thin a hung khomi, thinlung a fak khomi, a zaw khomi, ngeih a chia khomi kan si tikah Khrihfabu zong nih ṭanpi a hau. Khrihfabu zong nih thlacam piak zungzal a hau. Khrihfabu zong nih thangṭhatnak zong chim lengmang a hau. Voi tampi cu thangṭhatnak nakin thangchiatnak voi tampi Laimi nih cun kan chim lengmang tawn. Mi na thangchiat hna ah khin na thangchiatmi hna zong an i lawm lo i thang a chiattu minung zong hi an i lawm bal lo. Mi kong a ceih ṭhatlonak a ceih zungzalmi hi zeitik hmanh ah an i lawm bal lo an ti. Cucaah cun biaṭha holh ṭha mi thangṭhatnak tu hi Laimi nih kan chim a herh ko cang rua ti khi ka thinlung ah um ngaingaimi a si. Donghnak lei ah chim ka duhmi cu Paul nih a chimmi Korin kuat hnihnak ngan paruk hme para chungah cun kan ngaihchiatnak an tuah nain kan i lawm zungzal a ti. Kan ngaihchiatnak an tuah nain kan i lawm zungzal a ti. Korin kuat khat ngan pali hme thum chungah cun Paul nih a chim ṭhanmi cu chiat an kan ser tikah thluachuah vanlu kan pek hna. An kan hrem tikah a inn in kan in a ti. An ningzak seh tiah baziar in an kan ti tikah banem tein kan leh hna ti. Cucu Pathian rianṭuantu hna Paul te hna nih an rak nunpimi thil a si ko. Cucaah cun kannih zong nihin Laimi Khrihfa kan nunnak ah hin pastor te upat thiamnak, pastor te dawtnak thinlung hna hi kan ngeih ahcun pastor pa na lawmhter ahcun nangmah zong naa lawm lai. Khrihfabu zong a ṭhangcho lai, a ngan a dam lai. Cucu Laimi nih kan herh ngaingaimi thil a si ko rua ti khi ka thinlung ah a ummi cu a si. Cucaah cun nihin ni ah rami Khrihfabu kan nih hna. CBC Khrihfabu zong pastor te tampi nan ngei hna. Nan pastor te hi rak daw zungzal hna u. An thangchiat hna hlah u. Voikhat cu TCBC tu ka rianṭuannak khan pastor kum hra ka ṭuan cang i voikhat hnih te ka lung aa lawmhnak ngai pakhat cu voikhat cu thawngṭha bia ka chim i zarhpini ah Ke ṭin cangka in pakhat nu te nih hin text message a vun ka kuat. Zeidah si hnga ka ti ka hei zoh. Pastor pa, nihin ni na phungchimmi cu a ṭha tuk i thazaang tampi kaa lak. Va hal awk ka neihmi, zeitindah ka hal lai ka timi ka theih lomi tiang khin na thawngṭha chimmi nih khan a fianter. Na thawngṭha chim lai ding zong hi kaa ngaih cia, hmailei ni chim lai ding zong khi tiin text message he vun kuat. Cu bantuk hna cu pastor thazaang pek a si. Cu hna nih cun thazaang tampi a kan pek. Thawngṭha bia chim awk kan theih setsai ti lo hmanh ah khin cu bantuk hna cun thazaang a kan petu hna a rak si ko. Cucaah cun hi ni ah a donghnak bik ah sawm kan duhmi hna cu Laimi hi pakhat le pakhat i daw hna usih. Pakhat le pakhat i conglawmh, i upat hna usih. Pastor te zong daw hna usih. Khrihfabu zong i daw usih. Cu, cu hnu lawnglawng ah cun Laimi Khrihfabu kan ngan a dam lai, kan a lawm lai. Johan nih cun Bawi Jesuh Khrih cu a ṭhangcho lai, kei cu ka zorchuk lai ti bantukin mi tu ṭhangcho hna seh, kei tu zorchuk ko ning timi Khrihfa si hna usih. Zorchuk a ngamhmi zumtu ṭha si hna usih ti kha donghnak ah sawm kan duhmi hna a si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.